na Pasian kammal tawh hathotna ning. I sanggampa hi Philippi U Piang Bawi maw. I sapna na khutbetna tawh amah bok ziah tawng hi leh. Yeah, yeah, yeah. I got a new one. Ka bat la ke. Phamawh kei, hita zang ziau ning e. Okay. Lungdam veve leh. Halleluiah. Tuni-in ah Topa in ah hun pha hong pia in ah, hih lai munah note mai-ah Topa hoihna gen thei dingin ah hun pha khat hong piak manin ah a masa pen Topa tungah lungdam ko masa ing. Tua ciangin ah hiah siapa ahi zongin ah makaite ahi zongin mate in ah hun hong gelsak in ah Topa in a lem lian in ah Topa in ah hong puak ahih manin ah Topa tungah lungdam ko ing ei. Tuni-ah ka thubulphuh nop pen bang hiam cih leh, tukum i pawlpi i thubulphuh bang hi pak a le guai, i thei lai na? Bang hi a le? Thupha san kum. A mun, Lai Siangtho mun bang hi a le? Ya, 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 ya. Yes. Hong sim ning in ah, tua khit ciangin ah Topa tungah ki-apna khat nei pak ni maw. Isaiah 44:3na. Bang hang hiam cih leh a dangtak leitang tungah tui ka sung ding a, leikeu tungah luitui ka luangsak ding hi. Na suan le khakte tungah ka vangliatna ka pia ding a, na tu na tate tungah ka thupha ka pia ding hi. I simkhiat Topa kammal mi kim ading Topa in thupha hong hisak ta hen. Ki-apna khat hong nei pak ni maw. Topa tuni hih lai munah nangman na tate mai-ah Topa khangnote zongah Topa tuni hong paikhawm na tate mimal kim tungah Topa nangma kammal le nangma hoihnate genkhia dingin thuphate nong piak man ka nuam hi. A cing lo Topa mawh nei keimah na tapa Topa na mai-ah hong kilu ing. Nangman Topa na deih le Topa nangma kilawmsak le Topa na tate tungah na hopih nop kammal nangman hong luangkhiasak in. Jesu min tawh ka nuntakna ki-apin thu ngen kong biak Topa ka Pasian aw. Amen. Zanni a na kimawl teng khong uh tawh pawlkhat vul kei lai uh cin ah. Ahi zongin ah Topa in ah tuni thathak hong guan ding hi. Amen. Tuni in ah Pasian kammal a za ding a lawp i kua teng om hi a guai? Lawpna, lawp veve mate. Gimang lawp veve hi hang. Kimawl ding khong bek lawp lo ding, Pasian kammal ngaih ding zong lawp ding hi hang. Amen. Tuni in ah Topa in thathak hong guan ding hi. I nuntakna sung tuni in ah kong gen nop thu bulpi pen hih dangtakna. A tunggual nih tegel en in ah kong gen nuam a masa ah dangtak leitang cih leh a nuai ah leikeu maw. Leikeu tua tegel tungtawn in ah tawmcik khat mate Pasian i thu lungngai khawm leng ut ing. Nai 7 le 24 maw. Hi in ah tua man hong man sawm ngei. Tuni in ah hih dan in ah kong kizep ciang bang ci dan in ah hong mu vua le bang ci nong sa. Gen ni ve maw. Hih pa pen biakinn tungkhua ding din kilawm mel kei na ci vua bang. Kei le kei zong ka sam no pawlkhat ten nong deih ding vua, nong deih kei zong vua, ken zong deih mel lo maw. Zan ni ka metsak le met man bulh kei leng sam met leng i mel pen man a kei de thang kimu khol lo in. Ka met man ka thuah to le na tol dek tak e. Ka lam bawk pek mah ci. A yang hi dan khel theih lam non kei na hi cih phat mai ni ngei ci in ah. Ka nunglam pan bang mu pawlkhat ten hong tel vet lo. Ina, a yang, ina, i nuntakna sungah khantoh ding le kilamdan ding khat zong ka lungsim a mah i ciangah hih pen Pasian in deih hi lel ning te ci lel ning. Ina, i nuntakna sungah zong kilamdan toh kul den kei e. Kei bang kilamdang nuam den ina, ka hih, mi ngei lo khat khawng ai kei le zong hih nuam e. Kei bang la ka uk a le zong a country bek uk lo ding a, lep la khong khat veivei saksuk mai dingin ai kei ka uk dan khat mate, tua laih kawikawi ding ci khong zong ut e maw. Ina i nuntakna sung kilamdan ding thupi sa ing. Nungkum a dan mah a na kalsuanna, nungkum a dan mah na paina, biakinn na tunna, ai kei nungkum a na Lai Siangtho sim dan, ai kei le nungkum a na thunget dan mah a na kalsuan sual lai kisam khat om cihna hi. Ina tuni in ah hih lai mun ah hong paikhawm i ta, ina Pasian tate kum simsial khentatna a nei kua teng om? I khut lam ni nei. Tukum bei ding in ah gentehna bang tun 2018 ci leng maw, 17 nitak kum thak ding khawng a khentatna nei in ah Topa tukum a ka hoih lohnate hih dah nusia ding, tuni ki-ap ding in ah Pasian mai kum a siangtho nuntakna ahi zong in ah a hoih zaw thupha hong pia ding, ai kei le Pasian a dek kipia zaw ding ci a khentatna khawng i nei ngei na. Innkuan sung thupha ngah ding cih khawng ahi zong mate khentatna kei bang nei den hi ing kum simin. A beisa kumte ka etsuk kik ciangin ah ka nuntakna siangtho lohna khawng le hih zawh lohna, hoih lohna bekbek tawh kidim. Pasian a ding na kipia in ah worship bang makai, hua lam mah ka om lai khong bang, pawlpi zah kitam khol lo. Tua khangno zah, hih zah sang tawmcik a tam zaw deuh ding, nupi papi naupang kigawm maw. In ah kitam khol lo. Tua mai ah Pasian a ding a kipia in ah worship khong makai kei. Ahi hang ka nuntakna Pasian mah ka kisuang dat kei pen bang hiam, siangtho zo lo. Tua ciang a Pasian mai zong zo lo, thu ngen zo lo, Lai Siangtho sim zo lo, kum simsial khentat, Topa tu kum pen ka siangtho kum. Zu le za ahi zongin ah ka siangtho lohna, ka nitna panin ah ka siangtho kum hisak in. Ki-ap khitui luang tam veipi. Thu zong ngen, worship leader mah hi ngei. Ahi hang bangci a kum hong cing lian. Kal khat kal nih hoih to hiuhiau phat sem lo, za khong hih lo, zu khong dawn lo om thei. Lawm le gualte khong tawh ahih kei leh lampi khat pana hih khakna om veve. Ka pianthak khit nung pen tampi tak ka nuntakna pen ka sungah Kha Siangtho ka neih hang ka ci ka sa deihna pen si lo maw ka hi ve. Pawlkhat ten ah a gen uh ciang, piangthak i cih ciang i duh i deih khempeuh a lamdang kivengvat dingin ah kikhel venval ding cih dan hi. Ahi zong ka i nuntakna tua dan kikhel zo lo mawk in Satan in tua tungtawn bang na sem hiam cih leh, he, na hih lai si, na pianthak ma na sep teng ma na sem si, zan ni na ki-apna mawkna hi, hong ci den kei a. I bil ah tua hong hopih den kei. Tua tungtawn a bang khatvei ki-um khan, okay, piangthak nai lo ka hi maw. Khatvei ka ki-ap phat kul in ci. Tam veipi ki-ap. A mai-ah ki-apna hong kisap simsial pai. A tawpna lam a bang, hi den kei. A kikhel zo lo hi lo. Den ci, tu na ki-ap ding, khitui luang ding hi mah. Den ciang paikhia phei ding, a pua tung ding, khai ni muam ding. Ka khai ding duhna zong kiam tuan lo, muam ding ka hih ciang a bel tun ka ki-ap le ka ki-ap lo kibang hi lel ei, cia ka ki-ap lo hun tam veipi om e. A hiang bangin ka nuntakna hong khel hiam cih leh, galkap mangpa phaknatna nei pai theina, tua pa tangthu a bang om hiam cih leh, bangzah vei a kidiah ciang dam hiam cih leh, sagih vei ci se ve maw. Topan ama nuntakna sung a dam nang a sagih vei a kidiah ding kal sese hi. Tu na nuntakna na dam lohna panin ah Topan ah nang bangzah vei na ki-ap ding, ahih kei leh bangzah vei Pasian kiang na zuat ding hong kal hiam cih khat om ding um hi. Ka nuntakna sungah zong khat, a mai ki-ap a ka pai det kei hang ka dam tuan loh pen bang deih hiam Topan. Ei le ei in ah i hanciamna tawh kisiangtho zo het lo hi. I hanciamna tawh maw. Topan bang deih hiam. A sagih veina ciang tung nai lo kai tam. Ahih kei leh a thum veina khawng awk lai kan ciamcin tua tawh tha ka la kik a. Ahi zong Topan i lungsim taktak hong in na dam nopna taktak tawh na zuat ciangin ah khatvei nihvei tawh dam zo kei pah mah nite, a hiang dam nopna taktak na sungah om nak leh na zumnate na nusia ding hi. Na zumnate mi muhna zum ding cihte khawng na lau nawn kei dia, tua tawh na zuat ciangin ah Topan na dam nopna taktak lungsim hong muh ciang na nuntakna hong khel ding hi. Amen. Tu-in ah i thubulpi ah hong pai suk ning ah ka thulu koih pen bang hiam cih leh thupha san nang thusim. Amen. Thupha i sang nuam na tu kum. Tuni la ken a pualam tawh tam hong gen lo zaw dingin ah, na sung uh tawh, i sung thu tawh kisai hong gen zaw ding, i lungsim tawh kisai. Bang hang hiam cih leh a pualam hoih sawm pongmawk hang a sunglam a hoih kei leh kihoih suak zo lo hi. Nih vei thum vei mi khat in hih pulpit tung pana Lai Siangtho sim hoih hi, zu nek hoih lo hi hong cih lel tawh Lai Siangtho kisim tuan lo a, zu nete zong a zu nek uh khawl tuan lo hi. Ahi zong a sung taktak vuah motivation a sawl khat ahih kei leh a kilamdangsak ding khat a om kul hi. Tua a kiguang lohpi a kikhel zo lo hi. Tu-in ah ei Zomite a tamzaw i nuntakna sungah bang hiam cih leh mi muhna ding bek thupi kisa ahi. Mi kilau ahi ve. Facebook sung khawngah mi muh hoihsak theih ding pen bek mah kipost ahi ve. I man teng kitengteng in ah hoih pen bek mah kipost ahi ve. Edit kihi hi in ah edit i hoihsak penpen mah kipost ahi ve. Bang hang, mi muhna a hoih ding ki-ut hi. Mi kim ki-ut hi tua maw. I pualam ding bekbek kithupisak in ah a hiang i sungtawng taktak ki-en khol lo hi. Inn lam leng zong Zogam khawngah inn a pua khawng pan hoih kei, a hiang a sungah bangmah nei mahmah lo. Khau khat kikhung phen, puan khat khawng kivang lel dih, puansia khat khawng kikhai lel dih, a sungah bangmah ginam lo, a hiang a pua pan a etlawm ding a ei hanciam kei in ah, a hiang i sung taktakah tua a hoih ding, hong hoihsak ding pen nei lo hi ve. Biakinn pai khawng ahih kei leh hanciam, Lai Siangtho sim ding khawng hanciam, a hiang a sungah hong sawn ding khat, hong khel ding khat om lo ciah i hanciamna pen in kal khat zong mang lo ah hong kisak den kei. Ahi ciangah tuni-in ah i nuntakna sungah a sung pan hong khel ding, hong kilamdangsak ding khat i kisam hi. Tua dingin ah tuni-in ah a banban hong gen suk ding, hoih takin na ngaisak un. Thugen siamna hang kuamah kikhel lo a, lasak siamna hang zong kuamah kikhel lo, music tumsiatna kuamah kikhel lo, a hiang Kha Siangtho bekin na hong kilamdangsak ding hi. Kha Siangtho in hong kilamdangsak ding tuni-in ah na cian uh leh, na nong kuan uh leh na ciah uh a kibang lo. Bang ciah, hih lai Nipi ni sim a, ahih kei leh Sani ni sim a na kikhop uh a kibang lo dia. Tuni-in ah Topa a kilamdang hong ciahsak nuam hi. Den ciang testimony tomno cik khat hong gen suk lai ding. Ka nuntakna tawh Topa hong khelnate hong gen lai ding. Topa in ah tuni-in ah khat teitei hong hopih ding cih ka lamen hi. Amen. In ah, Hi tai maw, tua i Lai Siangtho simna Isaiah 44:3na sungah bang hiam cih leh, ka deih mahmah bang hiam cih leh, a dangtak leitang, tua leh leikeu tungah ci. A dangtak leitang ka cih ciangin ah, i mitkha bang om hiam cih leh, a keu velval lei bang khangkham kei, mate om phelphal kei cih bangin ah i mitkha om in ah, a keu cih zong tua mah hi maw. I nuntakna ah i ki-et ciangin ah i keu mahmah hi. I dangtak, kong et ciang dangtak hi mah, kei zong dangtak mahmah hi Pasian thu ah. Pasian thu ahi maw ka gen. I gilkial mahmah hi Pasian thu. Ahi zongin ah i gilkial lam mi tampi in kithei lo. Tua hi i thanemna. I gilkial lam tam i theih loh man a Lai Siangtho kisim zo lo ahi ve. I gilkial takin ah bang tawh i gilvah nang kizong hiam cih leh, Facebook tunga mi pahtak ding utna khawng tawh, ahih kei leh online tung khawng mi pahtak ding utna khawng tawh, mite i phat ding cih khawng, ahih kei leh mite thupi sak ding cih khawng tawh i gilvah ding kisa e. I dawntui khial, i nek an khial hi. Tuni-in ah Pasian an, Pasian thu i lunggulh theih nang, i sung pan hong lekhel theih nang Pasian thu in ah, Pasian thu bangci dan in ah kalsuanpih thei ding hiam? Matthai a lian 5 a neu 3na sungah, thuphate a cihna sungah bang mun nih ka deih mahmah om in ah, kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah Pasian ukna om ahih manin amaute thupha ngah hi hi ci. Zawngkhal na kisak ngei na. Kha thu lamah hat i kisak det kei leh tawmkhat a kikhial e. Kei bang zawngkhal kisa pahpah. Pasian lamah dangtak kisa pahpah. Topa lo ahi thei lo hi hang. I dangtak lam i theih kul hi, Pasian thu i kisap lam kitheih kul, i gilkial lam i tel kul hi. Satan in hong khem in ah, hih a tuam a i muh theihnate tawh i gil a vah ding dan khat ah hong koih den kei ve. Gentehna khat hong gen ning, ka nasepna uah bang om hiam cih leh, ko nai, nitak nai 8 bang hi leh, tua ah pongman an ne thei pan e. Tua ma sung teng pen an nek khon ngah lo na. Ka pinu in pen bang hiam cih leh, an nasep kawm a aman na them nene e. Ei mite pen, tua dan khong kine ngei na seh lo na, an mah kine ciat, a nai cin mah ciang an ne ding tua hi leh gilvah. Tua lo a na ning khong tawh kine ne khol lo zaw maw, a tam zaw. Ina, aman tua mah pen na ning na nene ciat, ko gilkial lam hong phawk nawn lo, amah pen a tua tawh lungkim mawk in, nai 8 sat khin kei ta, gilkial kei ta leh, hong hi ci koih mawk e khat veivei maw. Ina bang Topan bang phawksak hiam cih leh, i nuntakna sungah khat veivei i nek tam lua. An taktak pen ne lo, a hiang i nek temthem tam lua. Chip khawng neng khawng ahi zong a, a tuamtuam Facebook tung neng ahi zong, a tuamtuam social media te ahi zong i nek tam lua na, an taktak pen i nek khak lo ciang a, i gilkial napi in a hiang a kial lam hong theisak lo hi tua in. I sung kikhem thei, i gil kikhem thei e, an tang leng maw. Ko bang, tua ka khualzin uh ciang a, Sia Gen Pun bang makaih zel hiam cih leh, an khong tanpih zel in ah, zingsang lam ne lo, ahih kei leh nitak lam ne lo cih khong a mate, hong hihpih zel. Ahih kei leh gospel pai mah khong ni nih ni thum khong an hong tanpih zel in. Tua ciang bang ci hiam cih leh, tui tampi dawn ziau vo. Tua leh i gil pen kikhem thei leh i gilpi khong. Amah, a gawi ding khat, na khat pen, a kisam leh na bang lo khat, an lo khat zong guang tu leng amau lungkim thei lel hi ci, i gil kikhem thei hi ci ve i gilpi. Ina, tui khong dawn suk in ah i gil kial mahmah ciang deihtakin tui khong dawn suk in ah i gil vah e. A hiang i gil pen a kial vah hi, a kial mahmah a hiang a vah tawh kibang ahi ve tui dawnna hang a. Ina nuntakna sungah tua mah bangin ah vekpi in kha gilkial hi hang. A hiang i gilkial lam tel taktak lo hi hang. Gilkial lam tang tel taktak leng maw, Pasian thu lo ngal i lunggulh dang om lo ding hi ci-in gen ngam ing. Amen. Pasian thu bek mah hi e, an taktak ding le i nek taktak ding maw. Ina, Matthai lian 5 neu 6na sungah a nuai-ah paisuk lai leng, Pasian deih teng sep ding a hanciamte Pasian in lungkimna ngahsak ding ahih manin thupha ngah mi ahi hi. Amen. Pasian deih teng sep ding a hanciamte ci seh ahi ve. Tua ciangin ah Late 1:2na sungah bang hoihsak hiam cih leh, ei lai sungah bel ama nopsakna pen Topa thu sung bek mah hi a, sun le zanin ama thu a lungngaingai mi, a ngaihsunsun mi ahi hi ci maw. Mang Lai Siangtho ah bang ci hiam cih leh ama thu sung a cih pen, thu a cih pen law, law, law hi. Ei pan law pen khia ding leng a thukhun ahi ve maw, Pasian thukhun. Thu cih ziau le thukhun kibang lo hi. Hi na, Pasian thukhun sungah a nopsa mi a cihnopna ahi ve. Tua le Pasian thukhun bang hiam i cih ciangin ah, Pasian thukhun i ngaihsut ciangin ah bang teng om hiam cih leh, gentehna bang sianthona khong, pumpi cila sa mahmah siangsak ding mate, tua khong a pat a kei mite it ding ahi zongin ah Pasian deih teng sep ding dena, i Matthai lian 5 neu 6na sungah cih mah bang Pasian deih teng sep ding a hanciam mi, a lunggulh mi tuate pen thupha ngah ci hi. Tuni-in ah nang bang hiam? Ina Pasian a dingin na nasep nop mate. Sun le zan a na lungngaih khong bang hiam cih khat vei lungngai kik leng ut ing. Amen. Pasian thu pen ama a law sungah nop i sak theih, tua sungah nop i sak ding Pasian hong na kal na hi gige hi. Pasian thu bek hi, Pasian i thukhun sungah nop i sak ding cih tua taka hih Lai Siangtho tungtawn a mate ka muhkhiat thu khat hi. Ina, okay, number khatna, hungry for more of God. Pasian thu sungah ina gilkialna. Dena tomno khat kong gen mah bang ina, i vekpi in gilkial tek ahi zongin i gilkial lam en thei lo. Satan in tua i gilkialna pen khemin a dang tomtom nasepna ai kei le a dang tomtom ina hong khemna tawh a gil a vah thei ding hong sa, tua na hong bawl ahih manin ah gilvah nang taktak an pen thei thei lo i hih manin Lai Siangtho sim ding ahi zongin ah tuate khat peuhpeuh pen sawt sim zo lo, sawt ina Pasian thungetna ahi zongin ah ngen zo lo hi hang cih tua number khatna hong gen nuam ing maw. An tua sung mah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, we have to feed the right thing, the right stuff ci ni maw. Pasian i deih ama in, Kha Siangtho i deih i ama thu tawh ci ni, ai kei leh kha thu lamah i hat theih nang. Timote sungah Paul in bang ci hiam cih leh, hih pumpi ci le sa ah kisekna thupi mahmah a, ahi zongin ah kha thu lamah kisekna pen thupi zaw hi. Bang ci lai hiam cih leh, tua hong tung ding thu le tu laitak i nuntakna sua thupi hi ci a. Exercise khawng i bawlna ahi zongin ah, ina kimawlna i cianpah theih nang exercise nisim zingsang sim pongman i bawlnate ahi zongin ah, tua a cianpahna hoih mahmah napi in ahi zongin ah Pasian thu sungah kisek a mate, biakpiakna sungah kisek a, Pasian min phatna sungah Pasian thu pulakna ah i kisek pen thupi zaw lai hi ci hi. Tuni-in ah hong paikhawmna Topa tate, Pasian tanu tapate, a thakin Topa in ah tua sungah a kisek ngiat ding thupha hong pia ta hen. Nisim Lai Siangtho sim ing a ci teng khut lam dih ni. Ka tam mahmah lai maw. Tua in ah hoihtakin ah hih thu hong na ngaihsak un la. Kei a ding hi ci-in na la un. Pasian na nuntakna hong khel takpi ding hi. Nisim Lai Siangtho sim zawhna. Motivation cih pen kisam i sung pan ah hong sawl ding khat. Gentehna bang ah kei bang ka sangkahna ah ka khat veivei ka thadah ka ngap loh hun zong om in ah tho zo lo pipi a ut kei ta leng ka kuan hun om hi. A hang pen bang hiam cih leh sum pia hi. Sum tampi bei a ka sang pia ka hih manin ah tua in hih kah kei leng ka sin ding teng la ken thei nawn lo ding. Tua pan sum tampi bei a ka piak khat pen kah lo a bang hang lum hithiat ding kiam, mate kei feeling tungah kinga a bang hang om thei ding kiam ci zel hi. Bang hiam cih leh tua ka motivation hong tawsawn pen bang hiam cih leh ka sum piak, a man ka piakte ahi zong tuate khat peuhpeuh hi. Tuni-in ah Lai Siangtho na sim zawh nang na sung pan a bang cih leh hong motivate, hong sawn ding khat kisam hi teh. Milian ut takpi ing, a ki Pasian mizat ut takpi ing na cih leh tuni-in ah kal khat na suankhiat kul hi. I zumna khawng tawh i om om lai leh, a kei mite hong muhna ciang khawng tawh i lungkiatkiat lai, mite hong genna khawng tawh bang khemkhem lai leh pen gamla kitung zo lo ding hi. Amen. In ah tuni-in ah Pasian kammal khat vei in ah a sim zo ngiat ding mate, khentat ngiat a mate, Topa hih lametna tawh ngen ding maw, lametna tawh hih ding tuate pawl. Pawlkhatte in ah bangmah Pasian kiang pan ngah kikna ngen lo ding thu i nget a leh zong, kei Lai Siangtho i sim a leh zong cih bang hi lo. Lametna ngen. Kei bang bang lamen kiam cih leh nungah a sia si kei khai tawh kiona thu sim khat hong gen leng, sia sia leng in ah. Ko kithuza zel in ah Topa thupha tawh, sia khat vei ci, siapa thu dong in ah, Pasian in ah nang zang mahmah, Pasian sathau nuntakna hi ci ngah ci in ah, na thusim khat hong gen le cin ut veng aw ka cih leh aman bang ci hiam cih leh, zingsang na thawh phet in ah mai zong phiat kul kei, han zong nawt kul kei, bangmah hih kul kei, thoto himhim inla, Lai Siangtho lem inla, tang khat tang nih tawm pen pongman zingsang na sim inla, kha li maw, tua na zo le cin tua kici a ban hong hilh pan ning ci. Nungkum June kha ka ciah phei a hong gen hi in ah. Ka motivation pen ka sim zawhna pen bang hiam cih leh, aman tua hong cih man zong hi masa lo napi in ka lungsim ah Pasian hong zat ding leh Pasian i ka nuntakna kikhel nopna lungsim himhim. Ka cih ciang a kum dang a zong Pasian hong ompih lo hi ka cihna hi kei. A thuk zaw om ve aw. There is more. Maw. Pasian, koici dan a Pasian thu tel zaw ding. Mite a ding koici bang a thupha hi thei zaw ding. Mite a ding a bangci dan a koici dan a semkhia zaw ding. A bang mite tawh nung, mi zong ei dan mah a nungta, mi minthang i cihte zong ei dan mah a khangkhia mah, nek le dawn ahi zong a, tua i nekte mah amau zong a ne mah, nekten puansilh amau silhte mah, en zong a silh mah. Mi tawh kibang khat, milian amau milian tung thei a leh, ei zong a tung thei hi lo hiam? A beisa hunah thusiam hun lai sunga Pasian nasepna lamdangte khawng, Moses tung khawnga nasepnate khawng, Pasian vangliatna kimute khawng ci leng, a tua lai mah a Pasian pen tulai takah i biak Pasian mah hi lo ahi hiam? Aman zong tungsak thei ding hi lo ahi hiam? Cinah kei le kei tha kipia zel hi. Mipil hong siam, mipil misiam hong tungsak thei lua hi Topan. Hong koih thei lua hi. I Pasian mitsat ut mahmah napi in a hiang Lai Siangtho sim nop kei kei le guai bang cih ding en ei lampang pan. Hi lo maw? Milian khat suak nuam, mipil khat suak nuam, sangkah khong thadah leng bang cih ding tua tawh. Na vision lian mahmah a hiang nang na ut bangbang a om cih hi thei lua hi ve. Kei bang ka vision pen bang hiam cih leh Pasian a dingah kipiakhia ding, ni khat ni ciang Pasian na sem ding ka cih lunggulh ka ciang zu ka dawn lai pipi mah, khaini khong ka muam pipi mah, Topa hih pen kei sep ding kei ve aw cih ka lungsim ah om den kei ve. Kha Siangtho i neih khit ciang, i piangthak khit ciang zong Kha Siangtho in a hoih lo i sep ciang hong pholak den kei ve. He reveal. I sep a hoih lo khat i sungah kisuanna hong koih. Topa hih kei vaw ka sep man kei ve, ka omna man kei vaw, ka tunna man kei, ka dawn man kei, ka nek man kei vaw aw ci hong telsak den kei ve. Amen. Kha Siangtho hangin lungdam hang. Mate, Kha Siangtho hang lungdam hang. Hina i vision sang mahmah in a tua teng i tun theih nanga na vision in na tupna hong tun lo ding, na vision neihna in a hing na tot lampi in hong tun ding ahi ve. Nang koi lampi tawn tu lai takinah na tupna pen gentehna bang siavuan bang hi kei a hing tu lai taka nang bang sem. Na siavuan tun nang lampi na tawn kha ta hia? Na sin lai pen a dang khawng khat limsuai khawng uk mahmah in limsuaisuai lel in a hiangah na tupna pen siavuan cih bang zong hi thei khol lo ve maw? Pasian inah i sungah talent khat tek tang pia kei bang zong limsuai uk a. Ka neu tungah pan lim khawng suai zaw inah, kei i ka lak dan ben zong leh ka gol ciang pachi sia hi ding inah limsuai ding inah zuak ding tawh kivak ding cih ka tupna hi. Ahi zong inah hih teng ka tun ciangah zong, 11 pan tan 9 pan tan 12 ciang bang pachi khan pongman la den suai kei. Ahi ka nuntakna Topan hong khel ciangah a tuate khong beisakin metman zong tua tungah hi ka metman bulh 2011 a pat bulh in te ka utna khempeuh hong bei kei. Tua kawmkalah pawlpi hong kitam. Pawlpi hong kitam ciangah bang hong suak to lai hiam cileh pawlpi sungah music tum ding le lam a kai ding hong om lo maw? A kei hih theih ci leng bel zawl la ciang na sa thei e. Hih thei nam nam. Di khi innkuan teng bel thei e. A tua teng tua bang hih thei mawk ding ken bang cih mawk ding ci. A hiang Pasian inah damdam a ka kipatkhiatna, ama ding ka kipiakkhiatna tua hong zang toto inah hong makai toto sak inah lasak dan ahi zong inah kei le kei a hong lihla to sak inah worship khong bang ngai inah khitui luan hun tam lua. Pasian tawh kizom to, tua ka sungah ka neih kha in tua tawh hong lam toto. A hianga dia kong cih masak dana ka siangtho zawh nai lo hang, ka siam zawh nai lo hang, Pasian a ding kipia veve, sem veve, Pasian a ding ka kihih, ka piakpiak nan tua in mun hong la tetek, la tetek, la tetek inah a tha an i piak semsemna penpen in i nuntakna hong luah toto maw, hong khel toto in tua bangin ah Topan hong gualzawhpih to na hi hi. Amen. Teti khat hong khan ning e. Ken hih tengah Lai Siangtho sang kah dia kong pai phia ken khaini muam lai. Khaini bel kidek, kidek dek in kidek zo lo kai ciangah hih pen dek nawn lo ding hi ziau lo. Pasian nasem ning ci kei. Topa Lai Siangtho sang mah kah di veng aw. Hih ta khaini muam zo lo, muam hih pen khawl zo lo cih pen hi thei kei vo bang ci dan ia le. A midangte zong kikhelsak cina min teti khan kei a kei bang ci deuh kei am cina Topa tua kha veve thu ngen inah tua dan dong zel hi. Hong pai phei inah Tennessee tung, Tennessee zan khat giakin Tennessee ah ka zin tunnate kinga lum inah kong pai phei deuh va ken khen ta deuh deuh va ka khaini teng koih khia liang. Hih pen tawh Lai Siangtho sang kah cih bang om thei kei ci. Hinah tua pan hong pai phei inah zan lum ding ihmu thei kei lo, khaini muam thei kei, muam kei leng ihmu thei lo maw. Sungah om ihmu thei lo sawm kei. Topa tutung bel hong maisak lai phot phot in la kam khat ihmut theih nang hi tai ve. Ihmut theih nang tuni tang muam dei tai ning ei Topa ci inntek te ciang ka ngai ta le a lim pen ngah lai. Wow. A lim pen ngah eh. Muam inah muam tun lak bel lungkim hi ta, ihmu thei di maw kai ciang. Ihmu thei ding kai ciang lungkim mahmah in ta le. Thu zong ngen Topa tuni tak pen nong khen ta so hi ta tuna muam in ihmu thei ding a hiang hih pen tua pen kei ka khantawn a maw. Hih i sila hi nuam keng kan cia. A tawntung a hi ta muam a mi ma ding ding cih zong hi thei kei va Topa ngaihsun deuh di ve ci. Na tua bang inah kiap kai ve. Inah zingsang ka khan lawh ciang inah ka khut sungah zingsang ciang duh put zel e. Ken bang ci deuh ka hiam, zingsang nitak a ka lup ma le an nek khit ta duh se maw. Inah tua da muam nuam se. Zingsang ciangah muam kik ka duh tha hong suak leuleu. Tua ciang khentat nga, hih pen khentat ding. Ka sih leh zong khaini ngawl a si zaw ding. Okay? Hih khaini muam lo a ihmu thei lo zan thapai ka hak phial a. Ai kei leh hih khaini muam lo a bang loh khat ka hih phial leh zong hih pen hi zaw ding. Tua teel zaw ngei Topa, bang le bang le khentat ding cin ka khaini muam ding lai pen ninvung phrek khesuk khak kheu. Kuamah zong nek ngaih se lo maw, kuamah zong pia se lo hi. Kuamah zong nek ngaih kul se lo maw, pawlkhat ten nek ngaih lua kai cianga ka bia bung teng maw, ka venga pa kholh fenga cih dan tua dan bel hi lo maw. Ina tua bang ina Topan hong gualzawhpih takpi e. Amen. Pasian in minthanna khempeuh tang ta hen. Kei tha hanciamna tawh tam veipi kum tampi sining ai zong hi zo lo hi. Kum 12, kum 13 ka phak a pat ka tuate khong ka zat hi maw. Zu le sa khua pan ka peka ka zat hi. Ai zong dah a banban ina khil suksuk khel suk gentehna bang zu ka kingolh nop cianga tua pen khawlte ta ina bia hi. Bia ka ngolh zop nop cianga khaini, khaini ka ngolh nop cianga kunpawng hi. Kunpawng le khaini pen ngol zo khol lo tua dan a heng tua teng tua cin ei. Ina Topan tua dan ang gualzawhpih cin hi maw. Hina hina muna ina tua dan a kham theih guih theih khong tua zong ina tua dan a kihen khong i om khak lai le zong kong gen nop nai e thang pe nuam hing. I lungsim a bel tam veipi hih pen pan suakta zo kei ning i ci hun tam mahmah maw. Ai zong ina Pasian in hong suaktasak zo hi. Jesu bek in hong suaktasak zo hi. Amen. Khentatna kician nei in. Tua ciang ina a ban ang pai ning ina na nek na muh Pasian a dinga mate dina gilkial i gilkial mahmah cin hi maw. Pasian a dinga gilkial mahmah a hiang na muh na muhna tungtawn na nek bang cih tua na i ngaihsut ding kisam hi. Nisima na muh det kei in na lungsim hong la ding hi. Paunak a lian 4 a neu 23na sungah guard your heart. Na lungsim pen na nuntakna nak ahih maninah na neih manpha pen banginah na kep ding ahi hi ci. I lungsim pen i nuntakna nak ci hi. A hang pen i lungsim a om bangbang ei i gamtatna hi pahpah. Tua le i lungsim i kep zawh nang i mit pana hong pai i muh bangbang hia a luatsuk. Tua cianga social media khawngah kei bang Topa inah tua dan ang ka tel khit ciang hih i muhna tungtawn tampi tak kilamdang hih ka tel ciang social media kei bang ka neih cil tua Instagram te pawl ka hoih ka sak peuhpeuh follow kha pahpah e. Numei hoih pian khawng le follow suk ziau. Maw, tua pan hoih ka sak pian ci mai ni. Numei bek hi kei te tua na khat hoih i mit in hoih a sak bangbang ken follow suk kha pah. Follow bangbang pen ong zui deuh deuh ai ve. I et sim siam na zuih bangbang follow ci ciang i zuih hi lel ven maw. Na zuih bangbang ong paw lel ai ve. Tua pen nang na tel ding hi. Tuan Pasian hong hopih ciang aw hi mawk mah ve. I muh bangbang pen i lungsim ah i lungsim pen i kep theihna i mit i kep masak kul hi mawk ve. Tua cianga kei bang tampi tak unfollow ka bawl kikna tua ai ve. Unfollow kik zui kik ka muh ciang unfollow. Tuna tua i sep ding kisam hi. Na muhna tungtawn tua Satan in na hong sem ai ve. Hina tua penah unfollow tampi tak i bawl kik kul. Facebook sung nangawn ah zong a hoih lo hong kisial a le hih pen kua sial hiam a profile paina unfriend ka hih tam mahmah ta hi. Ei le ei i kikep kul hi. I lungsim i kep zawh nangah i muhna i kep masak kul. Amen. Topa inah a tate tua banginah lungsim a nei ngiat din thupha hong pia hen. Tua pen na kha an na vakna khat ai ve. Amen. Na kha an na vakna hi. Dena kong gen vat thungetna i cih pen maw, ei mi a tampi tenah bang hiam cileh a thunget nopsak ding kihanciam sawm e. Lai Siangtho sim ding khong hanciam sawm ken kan hi zo lo. A hang pen Pasian tawh ki-it phot lo i ciang. Mi khat tawh i kingaih ciang bang ei a le nop i sak texting ai me. I kiho khong nop kisa. Tua Pasian tawh kiho leng le kiho nop i sa dia, texting nop i sa dia. Prayer is like texting. I like this. Prayer is like texting. Thungetna i cih pen lai kikhak. I lawm ngaih khak tawh lai kikhak dan ai ve. Zan thapai pai khoi khak a, oh, tom lo suk a nai khat nai nih a na cing ziauziau pen bang hang hiam cih leh a lai kikhak pen nop a sa hi lo ina a hiang i it i ngaihna hanga relationship i kizopna hanga nop a sa hi an. Tua cia Pasian tawh i kizopna, Pasian tawh i ki-itna a liat mahmah nak leh a lulu a nang na kihona nopsa ding e. Amen. Topa hong telsiamsak ta hen. Tuni inah thunget nop na sak theih nang, thunget pongman na neih zawh nang, Pasian tawh kiho lo a om thei lo na hih neih nang inah Pasian bangzah ciang nang it ta cih thupi hi. Amen. Pasian tawh na ki-itna hong lian mahmah peuh hen o. A lulu a nang Pasian kammal mu nuam dih ta. Sim lo a om thei lo, nitak na lup ma sim lo a om thei lo ding hi ta. Zingsang na thawh pet Topa hopih lo a om thei lo ding hi teh. Pasian kammal lungngai. Hih lai mun pan pulpit pan a i siate na hong gen pulpit pen Pasian kammal sim lecin na nuntakna hong khel ding hi mah hi. Sim zo kei hang. Pasian tawh i ki-it kingaih nang amau tua lampi teng hong kigen khol lo zong ahi bel hi mah e maw. Ahi zongin ah tua a step om ve aw. A sungah i sung pan hong sawn ding khat kisam ve aw. Hong huh ding khat. Kha Siangtho nei khin hang. Ahi hang tua in hong semsak zo lo ve a dang a hang pen. En a tua pen tha lo, a tua pen tha nem lo. Tua in tak bangin ah i khate khong mu thei leng pawlkhatte nak laplap ding ve, si dekdek ding, an duh luang cici ding ve. Lai Siangtho sim zo lo. Kha an pen tua hi ven, Lai Siangtho Pasian kammal sim ding, thunget ding cihte hi ven. En biakinn a khat veivei hi tengah pai phei a ki-ap a khitui luang a worship song nopsa i om pen khat vei kha tawh a kidim kisa thei a. Kha tawh i nuntakna a kidim kisa thei in ah. Kha tawh oi ka gilvai a ci khat veivei kisa hi lo. La sungah zong om. Nang kong zon sem ciang hong deih zaw sem ing aina. Pasian a pen dangtak semsem, gilkial semsem, duh semsem, deih semsem, kicing cih bang thei lo. Pasian a pen nop semsem, tuisuak semsem. Amen. I gilkialna cih leltak bel hih pumpi ci le sa gilkialna bel bang lo khat ne suk leng gilvah lel in a den ciang kial kik lel in. Pasian om, Pasian i kha tha i cih pen Pasian i bang cia Pasian ompihna i kia Pasian lunggulhna i cih pen lunggulh semsem, kisam semsem, deih semsem, nuntakna hong khel semsem, hong siangthosak semsem. Amen. Tuni-in ah i nuntakna pen hih dan, kei ka nuntakna hih dan tuithawl hawm dan kimu den kai ve. A hawm. Hih pen tuithawl hawm pen bang ding a kibawl hiam cih leh tui koihna a kibawl hi. Na nuntakna pen kha tawh, mate, Jesu in i nuntakna hong khel kik ciang kha tawh a kidim ding a Topa in hong deih ahi ve. Khat vei ciang hih tawh a dim lopi a, hih a letkhia ding dan a en tuat den kei a. Let, mite a ding thupha hi nuam den kei. Letkhia ding ut den kei. A hiang ei dim zo ngei lo. Dim lopi a hih a letkhiat nang pen hamsa mahmah hi. Kisal kei, kimek kei, hanciam kei. Maw, a hiang letkhia thei lo ahi ve. Tampi kisal kei. Ei bang gim kei ta. A hiang mite a ding thupha hi zo lo. Mite kha tawh kituam zo lo. Ei tung pawn pan Pasian hoihna mite in mu zo mahmah lo. A hang pen ei dim zo lo i ciang a. Hih pen Kha Siangtho pen tui hi vet maw. Hih pen a dim kul ahi, ka rang ta kei. Hih pen a kidim kul ahi ve. Amen. Na kidim mahmah ciang mite na thupha nang tung pan dawn thei pan ni. Amen. Kha dangtak ding hi hang. Tuni ka deih bulpi pen kha dangtak ding hi hang. Keu kisang ngiat hi Pasian mai-ah. Topa nong dim kei leh, nang tawh ka hih kei leh hi thei ngiat kei. Ka lungsim, mite a ding thupha hi nuam ing Topa, ahi hang, ahi a masa in ah nang tawh kidim nuam. Kei bang ka sianthona thu ka ngetnget lai bang hiam cih, Topa in khat vei hong hopih mawk in. Sianthona kisam kei teng ci. Na kisap pen kei hi zaw hong ci. Pasian kisam zaw. Jesu hi na kisap hong ci. A man hi tua maw. Hih tui pen, hih tuithawl pen tui tawh kidim le maw, huih om thei nawn lo e, huih a om nang mun om lo e. Nang Kha Siangtho tawh kidim le cin maw, siantho lohna pen om thei lo e, a om nang mun om lo e. Amen. Tuni-in ah a masa pen a sianthona kisam kha, kisam ing ci kha mah ni teh. A nang Pasian tawh kidim ni ve. Sianthona a lulua pai kha ding hi lo le. Maw, na kisap lungnopna cih khong nang tua mah hi. En mi it ding, mi ngaih ding lunggulh den kei. Pasian tawh hoih takin kizom dih ve. A lulua nang le nang Pasian itna tel ziau lecin mi tung tua mi phatna khong, mi mai biakna khong tawmno cik sungah bei lel ve aw. Nang Pasian tawh kidim mah, kha tawh kidim ding. Pasian bek mah lunggulh ding. Nang kia khan sungah Pasian tawh hun bangzah vei la himhim ni hiam? Worship khong hi teng khawh dinga nopsa mah hang e. Topa ompihna zong ngah mah. Ai, mite khan lawng thei mahmah lo, keu kei, dangtak kei. Khan hong tuam zo mahmah lo. Tunin i nuntakna sungah Topa nang lungngal lunggulh dang nei keng mate. Topa nang tawh nambat khat na kidim photphot leng mite in thupha hi ve. Luangkhia thei pan ning. Nang tawh kidim photphot leng mite a de thupha hi thei ning. Luangkhia thei pan ning cin ah Topa tawh ki-ap ding hi hang. Amen. A banah paisuk ni na. Johan a lian 15 neu 5na sungah, kei pen lenggui ka hi a, note pen a hiang na hi uh. Ka deih bulpi in bang hiam cih leh note in kei tawh loin bangmah na hih thei kei ding uh hi ci. Jesu kammal ahi. Jesu in note in kei tawh loin bangmah na sem thei kei ding uh hi hong ci hi uh te naute. I kisap tu leh bang hong gen nuam hiam cih leh kei nong kisam uh hi a ci hi mawk ve Jesu in. Kei tawh loin bangmah sem tho, sem zo ngei lo ding hi uh teh hong ci hi. Tuni-in ah Jesu i kisam hi. Amen. Topa tawh tuni-in ah a kizom semsem zo dingin Topa in a thakin thupha hong pia lai ta hen. Science te in ah bang mukhia uh hiam cih leh i nuntak theih nang, mate, mihingte i nuntak theih nang nam li kisam hi ci. Nambat khatna tui, nambat nihna huih, nambat thumna an, nambat lina khuavak maw, tua teng i kisam hi ci. In ah Lai Siangtho in bang gen hiam cih leh, Johan a lian 7 a neu 37na sungah, "I am the source of living water." Nuntakna tuinak ka hi hi ci. Nuntakna science te i gen man hi, tui kisam hi ang ci. Amah Jesu nuntakna tui hi. Amen. Nambat nihna, "I am the bread of life." Genesis 2:7, tua pan Sawltak 17 a neu 25na sungah zong kimu thei hi. Pasian pen i diak huih ahi hi. Amen. I nuntakna na, tua Piancilna sungah 2:7na sungah bang hiam cileh, ei pumpi pen mate Pasian ama hu ong guan ciangin ah mate tua pen i nuntakna kipan Pasian pen i nuntakna huih ahi hi ci maw. A thumna ah breath of life. I nek an maw, i gilvah nanga food science tenah nek le dawn kisam hi ci. Man mah hi, Jesu hi i nek le dawn ding. Amen. Nisim a tua a dangtak den Topan thupha pia hen. A lina ah, "I am the light of the world." Johan a lian 8 a neu 12na sungah kimu thei hi. Topa pen leitung khuavak ahi hi. I nuntakna sungah science te gen a man ahi hi. Nam li kisam ci hi. Lai Siangtho in zong Jesu i kisap lam hong gen pah hi. Nam li i kisap lam. Khuavak kisam hi hang. Nek le dawn Jesu mah hi hang. I nek ding, i dawn ding. Amen. I diak ding amah hi. Tua leh dena ka gen tawmcik khat motivation a cih sungah tawm khat hong lut kik pan. Zingsang bawlung kimawl ukte khong bang. Hi lamah pawl bawlung ki uk kua, bawlung kimawl a uk kua teng. Hey. What's up, guy? Mi nih bek maw no? Mi nih bek uk maw? Muang muang. Bawlung khong a uk mahmahte amau zingsang khong lol valval. Bang hang hiam cih leh a ukna un a sawn ahi mawk ve. Maw, dena kong gen dena sangkah khong ut lopi ka thawhna pen ka ukna nong sawn. Maw, ka man piak in nong sawn ci ni maw, motivation. Tua hi na, tuni na, tua Pasian kammalte ahi zongin ah, Pasian sungah, Pasian dangtakna pen i neih theih semsem nang in ah, i sungah tua hong sawn ding khat kisam hi. Dena kong gensa mah bangin ah, i kha, i nambat khatna i kitheih ding pen i kha gilkial mahmah den cih i phawk ding kisamsa ing. Pumpi ci le sa a gen hi masa lo. I kha nuntakna pen gilkial den ahih lam i phawk ding kisamsa ing. A dangte tuamtuamte tawh dim zelzel kei ni. Cheap nengneng khawng ahi zongin ah, mite i feeling khawng mite theih ding khawng ki-ut mahmah thei ei, kei bang zong tawlkhat sung teng tua nan ut e. Ka feeling khawng Facebook tung khawng post in ah, kei ut dan khawng gen ziau cih khawng e. Mite khawng, nang tua dan maw cih ding khawng e. Mi tung khawng a tai phei leng a nop i van puak khit khawng a zang ding kisa e. Tua ciang tu laitak na khangnote ka muhna bang hiam cih leh, bang tawh i buai hiam cih leh, i kha an i vakna pen tuam peuhmah ahi ve. Movie khawng mate, zatlan khawng, Korea mentate khawng maw. A lai sai. Tua ciang gen ning thei ziau nute. Ina, tuate khawng tawh i hun beibei lel tak ahi ve. Movie etna tungtawn panin zong dena ka gen i mit mate, i mit i kep ding kithupi hi. I lungsim i kep ding maw, movie etna tung pan. Paunak a lian 23, a neu 7na sungah bang ci hiam cih leh, "For as he think in his heart, so is he." A lungsimah a ngaihsut bang amah ahi pah hi ci. Na lungsimah na ngaihsut bang no hi pahpah. Ahi cianga i lungsimah dena kong gen mah bangah i lungsim i kep ding le ina bang ci i cing ding kisam hi. Amen. Pai dandan. Ngai kia sa ta maw, man suk dedet nge, man dedet ta nge. Lunggulhna khel ni. Amen. Na lunggulh uh bang hiam ci-in hong kidong leh, guai, i gen ding tam kha ding hi i lunggulh maw. La tampi tak om ei ve, kong i worship late bang, ka lunggulh pen, kong lunggulh hi, kong lunggulh, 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 tam mahmah. Ahi hang a thu taktak bang lunggulh taktak i hiam cih pen, lunggulhna i a khiat tak, a khiatna taktak pen kithei lo. David in ah, Late 42na sungah, gamsaten luitui luang siatsiat a lunggulh bang Topa nangmah kong lunggulh hi, ka khan nang lunggulh hi ci-in a atna bangin ah, tua la khong mah i sak ciang lunggulh Topa, Topa mai kiap i Pasian i dangtak. Ahi hang a sung taktak ah dangtakna ei le i dangtak hi lam i theih loh ciangah lunggulh i kam in gen pong mawk. Ahi hang a thu taktak pen hong lut zo lo i nuntakna pen ah lunggulhna bang hi mawk ei le cih pen kitel zo taktak lo e. Hi na, lunggulhna i sunglam pana, i lungsim mate, i lungsim mahmah pana kipansak ngiat i kipatsak kul hi. Gentehna bangin ah i pualam ci masa lo in ah menta khat ci ni, video kizaih menta khat pen a patna khawngah i etcil khawngah a mel khawng hoih khol lo in ah a hiang a phatha khawng deih lo ci mai ni. Ahi zongin ah movie a zaihten director ten a bang ding ang bawl hiam cih leh menta ding hi mawk ahih ciangah amah pen a sepna khat peuh mi huhna, mi panpihna, mi itna khawng ong neih tohtoh ciang a tawpna lam kuan kua a zat lan ong hoih takin ah a mi a hoih kei phial zong a lungsim ong hoih ahih cianga a lungsim ong hoihna tungtawn a mi pen aw hoih ei ci dan khat mate ngaihbangna khawng ong nei kik e, a kei leh hoihna khat ong nei kik cih bang ong hi hi. Tuni-in ah zong i lungsim pana kipat ding ka gen nopna hi. A pualam pen phamawh masa kei, miten bang dan ang mu phamawh masa kei. Amen. Hih pian ningneng ding ken bang thupi ka sak pen bang dan hiam cih leh a pualam khawngah ong hi ningneng lel ding phamawh lo, a hiang Jesu khawng it ding kap ngaungau cih khawng ken thupi sa ing e. Pasian khawng it ding ngai ding, a zumna khawng masuan lo ding, a zumnate khawng mangngilh lo ding, mi muhna bang ka ci kha diam cih khawng mangngilh ding, Pasian mai khawngah ong ki-ap a, ong kap a, Pasian adingah ong kipia hi ngamte ken thupi sa ing. Pasian in tua dingin thupha ong pia ta hen. Ken bang tamveipi ka nuntakna tua ka zat bang om hiam cih leh ken nong theihsa dan mah vua lawm khawng ngai zel. Lawm khawng ngai zel in a hiang biakpiakna sungah tua nana worship khawng kam ciang ka lawm ngaihte khawng a ge khawng ding leh pen hallelujah. Lau pianpian e. Amah hong huhna ka khut ka lap ding khawng zum pianpian e khat. Na tua ci uh na. Lawm ngaih nei ngei teng. Ye ka ci. Ha. Kuate lawm ngaih nei ngei. Huan a neute na thei ken ci. Amau peuh kilawp tawk mawkmawk in. Khut khawng lam in ah i lawm ngaihte khawng muh ding khawng kilau e khat veve. Feeling ka ngat ua. Lawm ngaihte khawng bang muh ding hiam ai ke. Lungsim pen nia i kam in bel phat maw, a hiang lungsim pen bel nunglam khawngah hong muhna ding khawngah maw, bang ka ci ka tam maw cih khawng e. Tua na tampi tak ka nuntakna om e. Mi tungah kinga lua kai ve kei. Facebook sung khawngah zong nidang ka lungdamna pen bang hiam, ka nuam theihna pen, ka nuamna a kingak pen bang hiam cih Facebook tung khawngah, social media ka kingakna pen bang hiam cih video post te khawng, la hihte khawng, mi khawng comment khawng, ai ke like khawng, piang sialsak khawng, khat vivi tua tu ka lungdamna khawng kinga thei zel zanzan hi. Ming i cih pen theih loh kal ah i lungdamna mun tungah na kinga pahpah e, leitung nate tungah. I muanna khawng maw, leitung nate tungah na kinga pahpah tam veipi. Tua tungtawn mah zong zetna zong kiphatsakna hong pai pahpah lai e. Kei bang maw kihoih kisa zo vet lo, kiphatsak kha pahpah kei. Maw, kong siang gen. Kihihsakna khawng in hong luahsuk pahpah, i theih loh kal a. Tua i cianga, Topa Jesu in ah, Mate sungah bang ci hiam cih leh, thungetna hong ngetsakna sungah bang ci hiam cih leh, nisim ka khamkhop ding an hong pia in a cih pen maw, an bek a gen hi lo in ah, na nuntakna sungah nisima na kisiansuah kul a gen nopna zong hi. Nisima Pasian tawh na kizop ding zong a gen nopna zong hi. Nisima Pasian an na khamkhop ding zong ngensak ahi hi. Pasian mailam a ding ngensak lo. Khat hong gen lai ning tua pen. Mailam a ding hong ngetsak lohna pen a hang khat om lai hi. Pasian hong gen, hong telsak khat pen bang hiam cih leh, Pasian mailam a ding hong lungkhamsak nuam lo cihna hi. Mailam a ding hong ngensak lo hi. A hang pen bang hiam cih leh, na nuntakna ding, na nuntakna pen zing ciang nang na thei het kei hi. Den ciang zong bang piang ding kuamah a thei om lo hi. I nuih hakhal hang, i paupau hang, thu i gengen hang, lai saksak hang, den ciang bang piang ding cih thei kei hi. Tua Pasian tel lo mahmah, no tun nuntakna pen no a hi kei vo, keima a hi ve aw. Keiman zing, den ciang bang piang ding, den ciang nang bang ci ding, koici kalsuan bang an ne ding, den kan thei kai cia. Tua na khamkhop ding bek ngen ziau nong ci ahi ve. Tua ding bek hong ngensak ziau. Tua ciangah mah lungkhamkham cih khawng a kul lo ahih lam hong telsak nuam hi. Amen. Zing ciang ding khawng lungkham kei un ci. Amen. Ok, a banah paisuk zatzat ni in ah, man dekdek ta ngei. Joshua lian 1 a neu 8na sung hih pen ka deih mahmah khat hi in ah. Keep this book of the law always on your lip. Version dangah bang ci hiam cih leh, na kam tawh kigamlasak ken. Maw, hih Pasian thu pen, Pasian kammal pen na kam tawh kigamlasak ken la ci. Sun le zanin ngaihsun in. Meditate on it day and night. Sun le zanin lungngaingai ngaihsunsun in. Dena kong ci, i dangtak theih nang, i gilkial theih nang a, Pasian kammal i lunggulh theih nang a, Pasian bang gen, Pasian i dangtakna i tel semsem theihna Pasian. Hih Joshua Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, sun le zan ama i a kammal, mate, ama i kammal pen i kam tawh kigamla lo ding a cih ciangah pulaklak ding, ahih kei leh gen khiakhia, ahi zong meditate lungngai den ding a cihna hi. Inah ken bangbang bawl kem cih leh hih na, flash bang ci se, ya laidal neute tungah, a tin a Lai Siangtho, a tin a langlamah hua dan a bawl inah, kei le kei khat vei kiset inah. Inah, nasepna khawng zong tua dai pawn ah, bang hiam le cih Lai Siangtho tua na. Siangtho zo lo ka hih ciangah, ka siangtho zawh nangah, gentehna bang siangthona tawh kisai Lai Siangtho tengteng khian tua dan a koih. Maw, ina tua pen puan ah tua teng, nasepna khawng puan tua en zel ina hi pen. A hang pen thungetna ciang bek ina i nuntakna hong khel zo napi a hiang a khatvei ciang Pasian kammal tawh zong i tuai kul e. Pawlkhat ten thunget bel hat mahmah a hiang Pasian kammal sim lo. Maw, pawlkhat ten Lai Siangtho bel simsim in a hiang thu ngen lo. Pawlkhat ten sermon pen online tung pan ngaingai in a hiang a kammal mahmah amau sim lo. A kei pawlkhat ten mi thungetsak ding din lam nen nen kei amau mahmah thungetna nei lo. Ci khawng om e. Tua pen a kimiahta taka Pasian kammal simna hi zong, thungetna hi zong ina, meditate na hi zong, a tua khempeuh pen Pasian lungngaihna hi zong, tua khempeuh pen a kikim a i neih theih kul e. Ai cianga Pasian kammal muhna cihte khawng thupi mahmah sa ing. I muhmuh ding kisam maw kei Pasian kammal maw. Te tuna kong gen ding thu pen hoihtak na na ngaihsut un. Tua hi khangno hun tampi sungah zong om kha ding. Khangnote no na nu na pate na ong thei lo hi. Na sangkahna sung vuah ken za kiaukiau kai ve sang ina kham theih guih theih a tuamtuam a su kiaukiau om tuak. Kunpawng khawng maw, tua pan sahdah neng khawng ahi zong khangno lai bel kisin nuam tek pian ahi zongah a sin nuam laite na sin kei zo unla. A sinsa a sukha kiaukiau i om khak le zong tua na i ngimna i vision pen ong pelhsak ding cih. Tua pan Kha Siangtho in ong luah thei lo, sianthona lo a. James laikhak sungah bang ci hiam cih leh, James sungah hiah i RK Lian ingah James laikhak sungah bang ci hiam cih leh sianthona lo tawh Pasian mai kimu zo lo ci. Tua pana Rome a lian 8 a neu 8na sungah bang ci hiam cih leh na pumpi deihna, a pumpi deihna bangin a nungtate na Pasian lungkimsak thei lo, lungdamsak thei lo hi ci. Tam veipi ka nuntakna sung ngaihsun kai ve. Kei pumpi deihna banga ka nuntakna, nisima ka nuntakna tam lo mahmah. Tua kong gen ding pen hoihtak na ngaihsun la, kuama tua ka gen ngei lo, ka lawm ngaihte tua zong ka it pente zong gen lo, ka nu ka pa tua ka gen lo, thu khat kong gen ding hi. A beisa ka nuntakna tampi pen lim hoih lo etna tawh ka nuntakna kidiah. Pornography tawh. Okay? Tu hun nunung sungah thu khat peuhpeuh a siang a i gen hun ta hi. Kineih cih pen zang nawn lo ding. Siangtho kei le zong Topa kei siangtho zo keng e. Nong huh kisam ing e. A hoih banga pai lanlan lo. Tu lenlan pongmawk in hawm kheukhau ci bang deih lo. Amen. Tuate a hawm kheukhau te leng lo na sungah sianthona takpi Pasian i ong et, Pasian in sianthona deih ahi lam thei. Pawlkhat tenah i pianthak khit ciang vantung gam kitan tuan lopi sianthona cih khong bang. Zu le sa zatna khong ci hi. Bang hangin tua le Thusiam Thak sungah Paul in at kikkik, Korin te tungah, Korin khuate tungah at kikkik, Galati sungah at kikkik, Rom khua at kikkik hiam? Sianthona lo tawh bangmah hi zo lo ahi lam ong telsak hi. A deihna om ahi. Inah tua lo a Pasian maipha, Pasian lungkimna i cih khong, sianthona khong a thupi lua na hi e. Kei bang ka sungah sianthona lohna khong ka neih ciang, suakta lo pah lel. Mi mai ka din hang zong maw, suakta lo. Suakta lo. La khong ka sak nop hang suakta lo. Kum tampi tak tua lim hoih lo etna tawh ka nuntakna Satan hong khem ci ni maw. Hinah Topa hih tong paninah koi ciang suakta ding kem cinah thu ngen ngen. Ki-ap ing, thu zong ngen ing, ka khitui zong tam veipi lo. Suakta zo vet lo hi. Ahi zonginah tua sungah ken bang ci lai kem, bang tawh zong lai kem ci leh online tung pana bang cia. Inah mite thugenna, YouTube sung khongah mite tua dante koi ci dana hih inah nu le pa mawhnopna lungsim khong pana koi ci dana suakta hiam maw? Koi ci dana hi leuh, koi ci dana suakta zo hiam? Cih khong zong research tampi tak bawl, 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 bawl. Thu zong ngen, suakta zo lo. John Beaver, aina, John Beaver maw. Tua pana amah i tetti khatna khat a ka ngen. Amah zong tua dante tawh addicted hinah. Man bang ci hiam ci leh, ni li an ka tangin tua pan ka suakta cia. Pornography pan. Pawlkhatte ading a Lai Siangtho simna khong, pawlkhatte ading thungetna zong hi kha ding, pawlkhatte ading antangna pan hi kha ding. Ka nuntakna tua ken khat veivei ciang i suahtak nang khong ahi zongah, thupha i san nang khong ahi zongah, mite hih bang i hih ciang thupha hong pai ding kisa sel hi. Hi lo hi. Pasian nang a na thupha hong pai ding pen a man lampi khat gel hi. Kei pen bang pan hong, Topan hong suaktasak hiam cih leh, mi hih dan ken hih e. Gentehna banga thu ngen. Tua leh antang, tua leh thungetna tawh suakta zo lo ka hih leh antang ding, ni thu antang, ni li antang. Kibang, kibang lele. Mi hih banga hih sawm, tua danga antanna khong tawh suakta ding kisa. A suaktasak taktak ding pen Pasian ahi. Jesu in hong suaktasak bekin antanna hong suaktasak lo hi. Antanna pen dena ka cih dana i texting dan a kizopna hi lel inah. A yang a taktak pen Jesu ahi. Pawlkhat ten thugen siamnan khel ding sa. Ahi pawlkhat ten lasak siam nan mi a khel ding sa hi lo. Bangzah ta hih tungah thugen siam mahmah hong ding zonga na lungsim uh Kha Siangtho in hong khel kei le kikhel tuan lo, kibang veve ding. Tua mah banga ka nuntakna pen tua dana ka hanciam hang kikhel zo lo. Thu ngen kikhel zo lo. Ahi zongin ah bang tawh Topa in hong khel hiam cih leh ka lungkia mahmah. Topa hih ta tawh pen kei suakta zo lo ding maw leh ci-in ah Topa tungah thu ka ngen a. Ahi zongin ah Topa in ah bang tawh hong hopih hiam cih leh, laibu khat ka simkhakna sungah bang om hiam cih leh, tua ka sangkahna pan vua laibu khat Change Your Mind a cih khat om in ah, tua ka simkhakna bang hiam cih leh, Lai Siangtho tua tawh kisai lamsang, sianthona tawh kisai lamsang pen hoih takin ah maw, tua teng pen na muhmuh, na simsim ding, na kam mahmah tawh pulak ding maw, tua ding kisam hi hong ci. Tua tungtawn pan a hopihna ngai. Aw, hi mah ei ci. Thu nong ngen. Ahi hang Pasian a hoih dan pen bang hiam cih leh, a beisa ka thungetna, ka antang thungetnate pen hong guak suaksak lo hi ei Topa in. Ama hoihna tawh hong dim kik in, tua siantho lohna pan ka suahtak khit cianga zong Pasian in ka thak a ka nuntakna hong khel in, ka antang thungetnate hong ken, hih antang thungetna tawh a suakta zo lo, ka dam zo lo pen a mawkna in te ka cih leh, mawkna sak lo Topa in, ama sathau nihna, ahih kei leh ama ompihna hong ngahsak veve. Hi in ah Topa hoihsa ing. Hi in ah i nuntakna sungah tua sianthona i neih lohpi in ah Topa in na sem thei lo hi. Khangnote, khangnote i tel ding thei ing. Pasian nasem ding, Pasian a zat ding i ut mahmah hi. Sianthona i neih kei leh Pasian hong zang thei lo ding hi. Pasian na lungtang, mi mai-ah hiah pulpit tungah kong dinna nong muh ziau uh pen a thupi masa lo in ah, ka sungtawnga pen a thupi, Pasian hong muh pen a thupi zaw hi. Hi in ah Pasian hong muhna ah nang kia khan sungah na omna pen nang hihna taktak hi zaw hi ci ven maw? Tua hi zaw hi, na hihna taktak pen. A banah paisuk ni in ah, ka manna lam, a tawpna lam hisak ni in ah. Worship team te hong kahto vua, a man ditang maw, worship team te hehpihna tawh hong kahto inla, music tumte la khat san in mate, hi in ah i hunte hial bawlbawl ni maw. Hi in ah tua kawm in ah bang gen lai, fighting. Hi in ah tuni in ah nam nga i nutsiat ding a kisam ka sak maw. Nambat khatna, mi khempeuh pahtak ding utna, tua pen i nutsiat ding deih ing tuni in. Amen. Mi khempeuh lungkimsak zawh ding lungsim i neih pen nusia ding hi hang. Mi khempeuh muhna a hoih ding i utna lungsim khat pen nusia photphot ding hi hang. Nihna, kikhel ding launa nusia ding hi hang. I kilamdan ding khong pawlkhatte lau mawk ahi ve. Pasian thu sungah khantoh ding khong pawlkhatte lau mawk ahi ve. A mai khong ki-ap hi a, Pasian hong khel ziau ding khong lau. Mihingten hong mu kha leh, hihte muhna thupi lo zaw in ah nang na ki-ap a, Pasian lawnkhakna na ngah ziau pen nang a ding hamphatna. Pasian zan nitak ka lup kawmkawm a Topan hong hopih in ah bang hiam cih leh, a hoih mahmah khat bang hiam cih leh, Pasian gilkialna maw, cih taktak pen a dang hi lo in ah. Na khalo, na khalo, ka phone sung ka ciapteh hi, hong sim pakpak ning maw. Pasian gilkialna i cih taktak pen bang hiam cih leh, nisim a Pasian, Pasian lunggulhna i cih tak hi zaw, Pasian lunggulhna i cih taktak pen bang hiam cih leh, nisim a i nuntakna sungah Pasian a dia i zum lo a mate, Pasian a dingah Pasian hong cihna bangmah i kipiakkhiat ngamna hi, ci mawk ahi Pasian. Tua tung, na dangtakna tua teng pan hong kilang pan ding hi ci a. Tun a thumna hong pai ning, living in the past. A beisa hun a nuntakna pan i suakta ding, i suahtak ding Topan deih hi. Tuni in ah hong pai mimal kim Topan tua pan suaktasak ta hen. Mi tampi tak leitungah mipilten thu kan in ah bang hiam cih leh, mi tampi tak i lungkhamna pen bang hiam cih leh a beisa hun hangin ah lungkham uh hi ci. Tua ciang pawlkhatte pen bang hiam cih leh a tung nai lo, hong piang nai lo thu dingah lungkham uh hi ci. Lungkhamna tuamtuam maw. In ah, a ngana bang hiam cih leh overthinking. A val khong a ngaihsutna. Pasian, Topan ah, lungkham ding bel Lai Siangtho sungah lungkham lo kei un ci ahih ciangah bel lungkham ciang bel kilungkham thei ding, a hang lungkham luat pen Topan deih lo na hi hi. Lungkham luat mana amau le amau kithat a om hi lel ahi ve. A lungkham a val hi lel ahi ve tuate. A val a lungkham hi lel ahi. La nung uh kham ding e. Lai Siangtho in zong ci ven. Hamsatna na tuak ding uh hi ci ve. Hamsatna kituak ding. Ahi zonga a val a lungkhamte hi ve, a nuntakna a siat lo maw. Tua hi. In ah a tawpna Joyce Meyer i a thugen, hoih ka sak ka thangah bang hiam cih leh, "Don't try to be somebody else. God is never going to help you be somebody else." Pasian in ah midang ahi dingin ah hong huh ngei lo ding. Ai dia, midang khat a bang ding hong huh. Pasian a hang pen nang pen nang diang bawl ahi ve. I nuntakna bel i etteh leh ai kei leh thupi sak ahi zong amau i hih dan i ciang om man. Ahi zong Pasian in nang pen nang ding hong bawl ahih man nang dan zong midang om tuan lo hi. Amen. Nang dan kawm a om lo hi. Pasian in eite hong itna, hong bawl dan pen midang tawh hong kibangsak lo in ah, a thupi ding Pasian tawh kammal tawh a nungta to a i kalsuan le zong ei tawh kibang lo, ei tawh kibang kawm a om tuan lo a, nang dan kawm a om, nang zong hong eng om ding. Nang midang na eng mah bang nang zong hong eng mi tampi tak om ding hi. Nang a bang nuam zong mi tampi tak om ding hi. Amen. I nuntakna mah vekpi in ding to ni. Tuna i nuntakna sungah ngaihsun ni. Mate lian 15 a neu 14na sungah, kei nong it takpi uh leh ka thupiakte na zui un ci. Tuna ngaihsun kik in ah, Jesu aw, ken hong it lua ing i cihcih hangin ah, Topa, ken tam veipi tak kiap ing. Jesu hong it lua ing ka cih hangin ah, Topa hong it zo lo veng, na thupiakte zui zo lo, siangtho zo lo, nangma deihna bangin ah nungta zo lo ing a ka cih hun tam mahmah hi. Kisuang mahmah, ka khitui luang den hi. Ka lupna khekhuan tua tung tusuk in ah, khitui luang Topa ki-ap hun, Topa kisik lua ing. Kisik den kei in ka nuntakna kikhel zo ngei lo hi. Topa nong huh lo in hi thei kei ka ci hi. Topa ompihna i kisam hi, ute naute. I dim loin Topa tawh i kidim. Tuni-in ah i vekpi in ki-ap leng ka ut hi. A hang pen bang hiam cih leh, nambat khatna Pasian tawh a kidim zaw sem ding. Jesu nang lo in hi thei kei ning. Nang tawh kidim nuam photphot ing. Kei nang tawh kidim leng ka innkuante huh zo ning. Ka lawm le gual a ding thupha hi thei pan nang tawh ka kidim nopna. Tuni-in ah Topa tawh khatvei kidim nuam ding. Nihna, siangtho nuntakna tawh nungta nuam ngiat ding. Siangtho nuam ngiat ding. Pasian aw, hong huh in. Topa nangman hong huh in. Ka siangtho nuam ta hi. Nisim a kibang den kei nuam kei veng aw, Topa nong huhna kisam. Jesu in hong itna kibang hi, ute naute. Hong tatkhiatna zong kibang. Singlamteh tungah a sihna pen tua na siangtho nading zong pha khin ta hi. Na gualzawh nading pha khin ta hi. Mite tung na gualzawh tuan nading zong na gualzawh nading pha khin ta hi. Na khempeuh hua tungah pha khin napi in nang bang hang tu-in ah zo zo lo na hiam? Pasian hong panpihna na kisam hi. Siangtho zawhna, tuni-in ah i mawhnate khatvei pulak in, Topa kiangah zuan in ah, i lungsim khempeuh tawh Topa maipha khatvei zong kik leng ut ing, ute naute. I mitte si ding hiam? Topa nangmah kong liansak hi ci ding. Topa ompihna khatvei long ngai. Topa nangmah ka kisam. Keu lo mahmah ing Topa, ka keuna hong huh in. Ka kha an nangmah hi, nang tawh ka kidim nuam. I just have to have you, Jesus. I just have to have you, God. I want more of you, Jesus. I want more of you, Jesus. Topa nangmah hong deih. I lungsim tawng panin ute naute ki-ap ding hi. Topa nangmah nong dim kei leh bangmah ka sem thei kei ding. Nang tawh Topa ka kidim kei leh ka kalsuan thei kei ding hi. Nangmah nong ompih kei leh Topa nangman ka khangno sungah ka makaihna, oh, worship sungah ka makaihna, pawlpi a ding ka makaihna Topa ka kalsuan thei kei ding. Tuni-in i dangtakna khatvei Topa tawh genkhia ding, ute naute. Jesu nang it hi, hong pia nuam mah hi, nang lam panin ah pulak khian. Na ginat lohna Topa tawh genkhia lel in. Na sepzawh lohna Topa tawh genkhia in, Topa nong huh ding. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, shida la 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 ba shidi. Ute naute ki-ap khawm ni. Topa hong huh in aw, Topa Kha Siangtho hong huh. Topa nisimin kibang den kei nuam keng ei. Nisimin khentatna Topa nei nei kul loin Topa siangtho nuam ta ing ei. Mite adingin thupha hi nuam ta ing ei Topa. Oh, nang tawh kidim nuam zaw ing. Nang hong lunggulh zaw ing. Mite muhna sangin Topa nangmah muhna thupi ka sa zaw ing. Mite theihna sangin nangmah theihna thupi ka sa zaw ing. Ka pumpi ka lungsim mahmah siangthosak nuam photphot ing ei Topa. Hallelujah. I lungsim ah mangmang Topa tawh ki-ap ni. Topa i lunggulhna i zonna, i siangtho nopna i zonna, mi phak nopna, i gual tungtuan nopna, mite mai i zotzot khakna sang Topa mai zong ding, ute naute. Oh! Hey! Hey! La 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 la. Oh, Topa tawh ki-ap khia ziah, Topa tawh pulak khia ziah. Oh, na van gikte suak khia. La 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 la. Na lungtang kisai zia. Na deihna bangin, na deihna bangin ah hong nungta theisak in. A thukzaw nang sungah. Ute naute, tua laisak kawm hi, Topa tawh ki-ap ding. Oh, Topa na mai kiniamkhiat in nangmah kong zuan. Nisimin ka kivak nuam nawn kei hi. Milian ka suak nuam hi. Mipil ka suak nuam hi. Nangmah mizat ka suak nuam hi. Nangmah hoihna ka tung pan a luang kei ding Topa ka deih. Oh, ka cinlohnate uh aw ka Sia hong ci. Oh, la, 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 la. Jesu aw, ken hong it ing. Jesu aw, ken hong it ing. Siangtho lohnate, ka pumpi cih le sa deihna san Topa nangmah kong it zaw hi. Ka pumpi cih le sa deihna san Topa nangmah kong it zaw hi. Nangmah hong it zaw ngei Topa. Oh. Keimah hong kai in, kong telsiam nuam hi. A thuk zaw zai zaw hi. Na lungtang kisai zia. Na lungtang kisai zia. Tel zaw sem nuam hi. Na theihna bangin. Oh, na theihna bangin, na theihna bangin. Nungta nuam ta hi, Topa. Nungta nuam ta. Ka kha nang ngai dangtak lua hi, Topa. Nang ngai dangtak lua ngei, Topa. Nang ngai dangtak lua ngei, Topa. I Topa lo ngah lungnop kicin na om lo. I Topa lo ngah lo ngit dang kuamah om lo. Nang tanga amah bek si hi. Nang tanga si kuamah om lo hi. Nang tanga amah bek si hi. Oh, la, la, la. Topa, nang nang Topa, Topa, A thuk zaw zai zaw hi. Na lungtang kisai zia, tel zaw sem nuam hi. Na theihna bangin a hong nungta theisak hi. A thuk zaw nang sungah keimah hong kai. Na theihna bangin a, na theihna bangin a hong nungta theisak hi. A thuk zaw nang sungah keimah hong kai. Na theihna bangin a, na theihna bangin a hong nungta theisak hi. A thuk zaw nang sungah keimah hong, na theihna bangin a, na theihna bangin a hong nungta theisak hi. A thuk zaw nang sungah keimah hong kai, kong telsiam nuam hi. Topa, nangmah kong telsiam nuam. Tuni hai manang paikhawmna tate, Topa, nangmah kong telsiam. Ko hatna in cin kei, Topa. Singlamteh tungah na zawhsa hi, Topa. Na khempeuh, Topa, singlamteh na zawhsa hi lel lo hi a. Tunin, Topa, na free a hong piaksa hi tua suahtakna. Tua suahtaknate na khut sungah om hi, na zat loh man hi, ute naute. Na kammal sungah vangliatna om ahi aw. Pulak khia ziau aw. Pulak khia ziau aw, Topa hong suahtaksak. Mi hong cih pen mi lo. Pasian hong cih mi pen nangmah hi teh. Pasian hong ciapteh pa hi teh. Midik a hong mu khin hi Topa in. Midik hi teh, ute naute. Mi hong it hong ngaih ding lunghimawh masak ken. Mi hong letkhan ding lunghimawh masak ken. Pasian na hong it khit peuh leh bang kisam lai na, bang hi na, na kisam. Pasian na hong sang khin ta hi, ute naute. Oh, shit. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Hallelujah. Singlamteh tungah na sepna hang lungdam Topa. Kei a ding kicing khin zo. Kei a ding kicing khin zo. Upna tawh lai. Upna tawh ciahpih in tunin. Ute naute, upna tawh ciahpih in. Na zawhzawh loh Topa in tunin hong zosak ding. Na kuan le na ciah lam kibangsak lo ding. Kha Siangtho in eite laizangah na sem hi. Kha Siangtho in na lungtang tungah na sem hi. Kha Siangtho in na nuntakna hong mu hi. Na kikhel nop lam tel lua hi. Na puak van gik Topa in tuni hong zangsak nuam ta hi. Hong kibangsak nuam lo hi. Mai nipi nong pai kik ciangin Topa in a lamdang na nuntakna khelsan hong tungsak nuam hi. Tuni na pulak khiat ziau ding hi. Kalkhat na suan ziau ding kisam hi ute naute. Halleluiah. Topa lungdam. Na sisan hangin nuam Topa. Amen. Kei a ding a luangkhia na sisan hangin lungdam. Ute naute, nangma personal in la in. Jesu sihna nangma personal in la in. A sisan luanna nangma personal in la in. Nang a ding a bokkhia hi. Nang a ding a si mi khat bek om a, tua in Jesu hi. Amen. A nuntakna pia si amah bek hi ute naute. Amen. Tuni in ah tamveipi taisan hi hang. Topa sem nawn kei ning tamveipi hi ci zong sem kha pahpah hi hang. Tamveipi khitui luangin Topa ken hong it hi veng. Ken hong it hi veng. Jesu ken hong it lua ing cici mah hi veng Topa. Amen. Eng bang hang ka nuntakna kikhel zo lo hiam? Ken hong it zo lo maw leh? Lai Siangtho sungah kei hong it ten ka thu zui ding na ci lo maw? A bang hang i sianthona lel dih khawng khit nung nung kaihkaih hiam? Bang hang kheng lah ka hiam ka ci. Jesu ken hong it mah hi. Bang hang hiam? Ka nuntakna sungah nang bek Topa hong it a si pa hi teh. Suahtakna hong pia pa nangmah bek hi teh. Na sisan hangin a Topa midik nong ci khin si a. Mite in ah nang khialteh mawhteh hong cihcih hang nang midik nong ci si a. Mite muh nang ka kiding, ka ding nawn kei hi Topa. Halleluiah. Halleluiah. Tawmvei sung Kha Siangtho na semsak lai. Tawmvei sung Kha Siangtho na semsak. Khangnote hoihtakin ngaihsun. Na dang tawh i gilvah lua hi. An taktak ne nai lo hiam? An taktak i nek kei leh i khangto kei ding hi. Na pumpi khangkhangin na ci, na sa khangkhang bekin na kha nuntakna khangto lo. Bang hang a sunglam pan khangto lo a, a pualam bek khangto? Bang hang Jesu hong itna taktak tel thei lo? Game kimawl khawng bek nop sasa lai ding maw? Topa hong itna khat vei ngaihsun. A dangte ni khantoh nang khat zong pia lopi leitung nate. A tuamtuam melmu theihten i nuntak nang khel lopi. I sung bek pan hi ve aw. Tuni na kilamdan nopna khat ngei di ve. Topa na lungsim hong mu ve. A siangtho nangmah hong ngai. Ka nuntakna nangmah bekin hong khel thei ci ei Topa, tun nong khel ding hong ngak. Nangmah mai hong kap ung ei Topa, nong khel ding lunggulh lua. Ka lungsim uh hong telpa, ka lungsim uh hong pia uh ei Topa. A vekin la dih in, la dih in, la dih. A vekin la o Topa. A hing biakpiakna kong lui hi Topa. A hing biakpiakna kong lui hi. Ute naute, i nuntakna mahmah kipiak ding Topa na deih. A man biakpiakna in tua hi. Oh la la la, si di di. Na suahtakna bangman Topa tawh kiho ziau hi. Na suahtakna bangman mi tawh kisai kei, na kim na pamte en ken. Na kim na pamte thunget ngai ken. Nangmah mah Pasian tawh kizom ziau, na gei Kha Siangtho om hi. Na gei Jesu om hi. Na gen bangbang Topa hong huh ding na baihsa om hi. Topa hopih in, Topa hopih in. Halleluiah. Ora ba shiki di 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 di, Kha Siangtho. Nang tawh ding nuam hi. Ka dangtak uh dang hi kei Topa, nangmah bekbek hi. Pa aw, nang lon hawm luang e Topa. Mite a ding thupha ka hih theih nang Topa, nang tawh kidim nuam phot ung e. Ka lawhcin nang, ka thupha ngah theih nang Topa, nang tawh kidim nuam. Ora ba shi di di. Halleluiah. Oh la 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 la. Topa, Topa. Siangtho nangmah. Mihingte lungsim a khial Topa nangmah bek hi. Mihingte lungsim a khial Topa nangmah bek mun hong pia. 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 Ora ra ba si de la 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 la. Kong telsem nuam hi, a thuk zaw zai zaw in, na lungtang kisai zia, tel zaw sem nuam ing, na deihna bangin na hong nungta theisak in. Topa, ka lunggulh tua bek hi. Hunga keimah hong kha in, kong telsem nuam hi. A thuk zaw, thuk zaw, thuk zaw, thuk zaw. Na lungtang kisai. Oh, nang lo in bangmah thei mahmah kei Topa. Nang tel lo in bangmah thei kei ei Topa. Hong nungta theisak in. Oh, hallelujah. Keimah hong kha in. Deihna bang. Kong telsem nuam hi. A thuk zaw zai. A thuk zaw zai zaw in. Na lungtang kisai ziate, Topa, telsem nuam hi. Telsem nuam. Oh, dangnate kei na lungtang kisai zia bek hi Topa. Nisim a ka dangtak Topa tua bek hi. Oh, hau nai masa kei, pil nai masa kei, siam nai masa kei. Topa nangmah bek hi, nang tawh kidim le na khempeuh ka ci. Nang tawh kidim peuh le Topa ka sem khem, ka sem nop khempeuh ka sem. Oh, ka lungtang bek hi Topa. Thuk zaw zai zaw in, na lungtang kisai zia, tel zaw sem nuam ing, na deihna bangin na hong nungta theisak in. A thuk zawna sungah keimah hong kha in, kong telsem nuam hi. A thuk zaw zai zaw in, lungtang kisai zia, tel zaw sem nuam ing, na deihna bangin na hong nungta theisak in. Holy Spirit, Holy Spirit. Oh, ka lungsim ka ngaihsutna ken a Topa. Oh, ken tan ka Topa. Oh, la, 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 la. Na lungtang kisai zia, tel zaw sem nuam, na deihna bangin na, deihna bangin na, nungta thei, nungta theisak in. Thuk zawna sungah keimah hong kha in, kong telsem nuam hi. Kong telsem nuam, kong telsem nuam, kong telsem nuam. Na lungtang kisai ziate, na lungtang a kisai ziate. Jesu nang le kei a dingin a lungtang kisai, na lungtang kisai ziate. Na lungtang kisai ziate Topa ken tel nuam. Nong itna lungtang kisai ziate. Oh. Hallelujah. Topa lungdam. Na tate nong itna hanna tawh lungdam uh hi. Mimal kim Topa ka nuntakna nong zang nuam a, ka lungtang uh hong en in Topa nangman hong zang nuam. Kote tungah Topa na itna Topa hong tangkhawm in ah, mimal kim ka nuntakna Topa hong zang nuam pa nangmah na hi. Nong itna tawh kikhel kei Topa. Tunin ka ngaihsutna, ka lungsim, ka pumpi uh Topa nangma ding a hing biakpiakna in kong kilui uh hi. Amen. Hih leitung a ding a nungta hi lo in Topa nangma a ding, nangma gam a ding a nungta ngiat ding Topa ka nuntakna hong kipia. Hallelujah. Amen. Zumna khempeuh tunin ka lakhia uh hi. Ko a ding zumna khempeuh thuak in ah, liamna baina a thuakpa ko zong Topa nang a ding ka hih theih bang, ka zumnate uh Topa cihtham kei lua. Ka zumnate uh cihtham kei Topa. Topa nangma ding ah hangsan takin ka kalsuan nuam uh hi. Sawltak a lian 4na sungah Nungzuite in ah Kha Siangtho neih khit uh ciangin a kham nuam tampi tak om hi mah ta se leh bang thu ngen uh hiam cih leh, Topa nangma thu nungta ka genna vuah, nangma kammal, nangma hoihna ka genna vuah hangsanna hong pia in ci hi. Khangnote hangsanna i kisam hi. Kha Siangtho hong pia ngam, Kha Siangtho hong pia nuam hi. Na lungsim na kip na vei nak leh Topa in ah nang tungah hangsanna hong guan peuh leh koikoi ah na om zong gupkhiatna thu, nangmah hong tankhia Jesu thu na gen nuam ding hi. Gen ngam ding hi teh, hangsanna i kisam hi. Tuni in ah hangsanna lungdam Topa tungah ngen in hangsanna, Topa Kha Siangtho aw, hangsanna ka sungah hong pia in ci. Amen. Topa in hangsanna hong pia ding hi. Topa lungdam ung ei, tuni ka hun hi ciang hong gualzawhpih man ka nuam uh hi. Ka nuntakna Topa hong kilamdangsak ding na hih man ka nuam uh hi. Amen. Tuni a nong hopihna na kammalte, nong genkhiatna pulakna kammalte hangin ka lung uh dam mahmah hi. Topa ka nuntakna zong kikhel ding hi cih ka um ngiat uh hi. Nong ompihna sa hun le vai khempeuh hang na tungah lungdamna thu kawmkawm le Topa den ciangin ah lasinna ding ahi zongin ah vai khempeuh ah nangmah kithuahpih lai in ci-in ka Topa Jesu Khazih min siangtho sungin ah thu kong ngen kong biak van Topa ka Pasian aw. Amen. Halleluiah. Topa in malkim thupha hong pia ta hen.